khawunisize simalathe nje oyisakala khangisize somandla nje oyisakala Amabhela asicoco sinuka insundwana ngamoqoqozela njengelifu lemvula asengela abantwana xa likhithika kabova pho mnoma nontshanga sodibandlela ezohlole zayidiba indlela zade zadiba nendlela sibunyonywana zibuthebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi bedlana laselenge emthontyingantyingana ngwane izixhobo zothukela siyanqula kaloku siyacamagusha xa sibuliso langozondo khubona oqunto mafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa sithi kaloku namhlanje ngumvulo mabandla kaqunta siyanamkela kaloku kulomzi wenkcubeko yesintu sinamkela kuwo kaloku lomzi wamagqabe okunyanga amaxolo lomzi wengcambu lomzi wamachiza njengoba nisazi kaloku namhlanje ngumvulo umvulo lusuku apho esincokola khona kako okuphayana evenkileni kwa-www.vuselanga.co.za namhlanje kaloku siphethe lonto yasekhusini namhlanje siphethe lonto igushwayo siphethe lonto efihlwayo athi nonayo ayivulele ekhusini kuba kaloku lento yakhe uyoyika ukuthi makayiveze phakathi kwabantu kuba kaloku lento iyafihlwa siphethe umavusana kaloku namhlanje siphethe lonto bathi naxa befika ekhaya bathi phele sicelo sinike uvusman bayibiza uvusman lento kuba kaloku iyateketiswa siphethe lonto kaloku namhlanje xa siphethe umavusana kaloku siphethe umvusankunzi siphethe lonto iphakamisa amadoda athi azibone nawe nesidima apha komakoti umakoti ancoma ukuba yeyi hayi ubhela izolo ebeyila nkunzi ndiyaziyo ethi xa seyibhonga igonya la nkunzi kuvakala ukuba yayikhona into ekhoyo apha phakathi kwekhaya engutata ubhele sithetha ngaloo nto ke bantu abahle namhlanje xa sincokola ke ngomavusana we want to discuss into kamavusana and causes zokubana uphele uzibona ufuna umavusana sitsibile ke lanto ithi don't forget to subscribe ukuba seniyazi ukuba nokuzibandakanya nayo lenkqubo ukuze ingakushiyi kubalulekile ukuba usubscribe ukwenzela uba kaloku ithi xa iphinde yakhona enye ivideo if you hit that notification ukhunjuze ukuba kwakukho umavusana ngemini ethile mhlawumbi uyicustomer yam wena xa ukaziqondi uqonkqoze epawuti nam khawunika umavusana yintoni ke umavusana abantu abahle nje basiwagawula siwarhuqa nje umavusana ngokwalapha ekhaya emabheleni xa uye phaa evenkileni ngumgutyana othile othi xa usebenzisa ukhe ngaloo teaspoon okanye ngaloo hafu yeteaspoon iya ngamandla onawo namandla owadingayo uthi xa ugqiba ukhanga loo teaspoon uphose emlonyeni ufumane ubisi noba yiloo hafana yehafu yekomityi edibe into eninzi ukuba kaloku kwenzela uba uzusele laa mgubo ukwazi umgubo uhle omnye umumatha ahlafune umbona imnandi le nto yalo mgubo wakwabhele kuba kaloku siwufake incasa chatha incasa ukwenzela ubutata athi xa yewutya lo mgubo ibe ngathi utya izwitsi kuba utya lo mgubo enzela uba naye apha ngaphambili kubekho incasa evelayo yabona ke siyadidiyela ke apha ekhaya umbuzo ngokubana yintoni ekwenza ude uzibone sewufuna umavusana zininzi ke izizathu you're not going to touch ezizi-too obvious one of ezizi-obvious ezokubana kaloku esiminyaka ihamba kwambe ke kufumanisa ukuba ubhele lona kasenawo la mandla obutsha kuba kaloku naxa sewuhamba phaa phandle awusenayo laa mitsi awusakwazi utsiba macingo kuba kaloku iminyaka ihambile nalapha ke ngaphambili loo nto iyenzeka we also know ukubana wena mntu chitha ixesha elininzi uhleli whether uhleli kweso situlo okanye uqhuba loo truck okanye wenza loo nto ikuhlalisa ixesha elide ihambe le nto ichane apha ngaphambili ufumanise kuba tatandini awusenawo la mandla ubunawo kuba kaloku once uhlala ixesha elide there is higher temperature than normal ihambe loo nto ichaphazele pangaphambili ifuna umavusana zikhona ke nezinye izizathu that include ii-responsibilities esiye sithi ngenxa yokhula sendimanager ngophaya emsebenzini sendiyindoda enkulu phayana
I sleep less than I used to because xa ndifika endlini ndiphambi kwale computer I spend a lot of time ndithi ndisiya kumama seyikhona indawo ebuchanekarha kuba kaloku nangona ndihleli naye andicingi le nto ndikuyo ndicinga le report ingekasubmithwa ngulo mntu ofana uba ripote kum loo nto ihambe ichane. Those are general causes. Sithe ke kule discussion ngoku besisenza i-research ngale nto sathi masizohlule ii-causes into two, senze ezi zingu-medical ezifuna uba uzi-athende medical, kubekho ke ezi zoomayezeni ezifuna uba ubalekele kubo oomayezeni bakuncede, because if you attend or you go to oomayezeni usiya ngezi medical causes abazukunceda and vice versa. Medically ke one of the main causes is a low self drive okanye lento kuthiwa ungu-low libido wena, iba yilento kuthiwa yi-testosterone. Kuba kaloku apha kwii-hormones kukho ii-hormones zoomama oma-progesterone, estrogen, kubekho le hormone ixhaphake kakhulu kootata, not that oomama abanayo. You'll remember ibali lale mbaleki ebirhanelwe ukuthi hayi bengafananga ubaleka noomama, une-testosterone eninzi lo mntu kunoomama, is because nabo banayo but ke ngoku yi-hormone exhaphake kakhulu kootata. Uthi xa le hormone iyi-testosterone kukho ii-problems uba iyehla, it affects your sex drive. Yiloo nto ezinye zee-signs zayo uzawubona impandla apha koobhele. You also lose imass le nto kwi-muscles, ufumanisa uba ii-muscles zakho are now losing imass. You are no longer laa ndoda ibibhalki xa sesiyakujonga ubhele ubushwabanarha, is because i-testosterone le i-hormone that was giving you imass is now reduced. Nezinye ke ingxaki ezihamba nayo le hormone, one of izinto ke yokubana is going to reduce your interest in sex. One of ingxaki ikakhulu ke kunini botata besesithethile i-depression. Omnye udipresswa ziingxaki zabantwana, omnye udipresswa ziingxaki zale nkosikazi, omnye udipresswa zinto zasemsebenzini. This depression affects kumntu ongutata the thought yokubana aqalise ukudlalisa umama walapha endlini, because eyona nto ikhoyo yile nto imdipresayo. One of the challenges kiba ziipilisi esithi sizithathe. One of ezo pilisi mhlawumbi ngumntu othatha iipilisi ze-high blood pressure, uneepilisi ze-pain okanye une-antidepressants. Ezi pilisi one of the side effects iba ngu-low sex drive. Uzuzifunde ke mntana omhle, i-chronic medication njenge-medication ye-epilepsy, diabetes, i-cardiac problems, or wena mhlawumbi uneproblem ye-obesity oyityele ezo pilisi ezinjengo-Lasix, abanye bathatha i-Lasix, omnye athathe yakhe into ke basizamana nokukuluza weight. But if you take that as a chronic condition and une-tablets zayo le chronic condition, ezi chronic conditions particularly epilepsy ziyayi-affecta i-sex drive. Sithethile ke nge-stress asizuyiphinda nangona besithetha ngaso under i-depression. Stresswe loo nto ikustresayo, udipresswe loo nto ikudipressayo, i-anxiety xa unelo xhala, including utata njengoba kaloku elapha unexhala lefowuni, ibizawukhala le fowuni, izawukhala le fowuni, elaa xexa lam lizawufonela daca awe ubhele kuba kaloku unale anxiety mntana omhle. Ipain ke nayo yayenza loo nto, mhlawumbi unepain emqolo, uthi xa uqala ingathi uthi ipain, xa uphinda ipain, soze kaloku mntana omhle uyenze le nto yasebhedini ngenxa yayo le pain. Ezinye ke ingxaki iba yile nto kuthiwa yi-pressure to perform. I-pressure to perform yile nto ubana ufumaniseka uba umama walapha unamandla amakhulu kunaye utata. Umama lapha befunile izolo, afune ekuseni, afune emini, utata uthi ndidiniwe. Utata ngoku is trying very hard ukuthi angene kule giya, ke ngoku ingqondo ayikho kule nto, ufuna uplease umama. This pressure to perform imenze naye azidela, qonde uzawundishiya lo mntana ndimshiya nge-21 years.
ndiye ndithi ke kula maxhego angobhele sokuhla kakhulu ngeminyaka uthi una 66 ufuna umntana ona 24 uyayibona mos le ngxaki kubana that problem engu-pressure to perform is going to affect you. Zikhona ke nezinye medical conditions should iproblem yakho ibe medical ke mntana omhle, we advise you kuba uye kwikliniki ekufutshane okanye uye kwi-men's health apho uyohlala khona namadoda ajongene nezingxaki ezifana nezakho akuncedise akucebise. Some of these problems azizusolveka, ziingxaki zokubana nje uzimanage ni-understandane nomama walapha ekhaya ukubana noko ngoku sendineminyaka enga andizukwazi kaloku nje babe ndenzile izolo ndiphinde nangemini elandelayo. Kaloku xa bendenzile ngomvulo wange-1 kaMeyi noko ndilinde ndizawuphinde phayana nge-7 kaJulayi ndiphinde sukundixhesha iminyaka yam kaloku ayisavumi. Masithetheni kaloku nabo mama, asithi ke kuba utata enzile nge-1 ezawulinda i-7 kaJulayi hamba uyofumana uBen 10 andaba ndithi nguBele 10, hayi linda i-7 kaJulayi izawufika. Masilindeni ke bomama sibhekisa kuni kaloku singabotata ngenxa yezingxaki zethu. Kaloku there's a difference between umntu ongumama nomntu ongutata when it comes to these matters. Umntu ongumama, truth be told, even if akanamdla akazukwazi ukwaziwa ngulo tata uba kanamdla, kanti lo tata xa engenamdla iyabonakala le nto kaBhele ukuba ayikho mdleni le nto kaBhele. Noba ungathi uyayitswikile uthi uyayitsala le nto kaBhele uthi ufuna uyilenca le nto ayivumi. Bantu bangoomama sinyamezeleni bomama, yini bomama. Siyagqitha ke kule ngumedical siye kwezi causes zomayezeni. Yintoni eyenza ngokwalapha komayezeni Bhele ndingakwazi ukwenza le nto izawuxolisa lo mama? There are causes kaloku mntana omhle. Eyokuqala, and one of the major causes siba zii-problems ezenziwa sisilwane. Athethe umntu athi ndithi ngondihleli notata walapha ingathi kukho le nyoka leli phakathi kwethu xa ndiyibona emathongweni. Kukho le ndoda imane ifike ngenye ixesha ingathi nguzuma ne-double header xa ndithi ndiyayijonga le ndoda indifeje. Yiyo ke ngoku le nto esisilwane eyenza ukuthi notata lona aluze i-interest, because kaloku ngoku this partner yakho yasebusuku is pushing le ndoda ithi noba izile ngemini ethile, noba ithe yenza ifumanise ukuba yeyi andilazi eliholo ndifakwe kulo. So isilwane is a problem. A second thing, iba lidliso. Akhona la madliso besikhe sathetha ngawo. Idliso apha sisi uthile okwi-competition athi noba uBhele lo engadibana naye omnye umntu makungalungi into alale noBhele, uBhele abangathi uhlenyuka kwezi ndawo. So iyakwazi ukwenzeka ke mama ndini welo khaya ukuthi lo myeni wakho unguBhele njengoba sengasenamdla nje le nto isuka phaa apho ifakwe khona kuBhele ukuthi wena unganiki mdla pha kuye. Athi uBhele xa secala kwakhe uBhele lo mncinci angakwazi uma aqine enze le misebenzi yalapha ekhaya. Ibekelo ke nalo iba yenye yengxaki ezithi zibe khona. Uzawufumana uba ufakwe ibekelo, sawuthi xa sesincokola ke nawe sikubuza ngeli bekelo sabuza uba libekelo lasilonda elibekelo awukudumba umlenze ithina apha esinqeni ayikafiki, because ihambe ize le nto esinqeni and then you'll fail to perform wena mntu ufakwe elo bekelo. One of izinto ke iba kukucuthwa. Ufumana uba wabethwa mntana omhlawumbi wabethwa khona kuba kaloku wawuhamba urhaqaza wahamba ungena ebafazini babantu, ikubetha indoda kulaa kona ikubethela ukuba ungaze uphinde uyenze le nto uyenze kulaa mfazi wayo laa ndoda. Uzawuthi naxa ulapha ekhaya ke unaloo nto ijizisayo ePointe eSouth ayikhe le nto yenze no-45
85 ayidikwazi ufika ku-90 degree. Iyile ngxaki eyabethwayo ngenxa yokukurhaqaza kwakho ke mntana omhle. Ithi masilumkeni kaloku singahambe sitsiba amacingo kuba sawuhambe sihambe sifike nakwimizi enezinja ezilumayo zisithi ram apha ngaphambili ungaphinde kubekho nto yenzekayo. Enye yezinto ke ezenziwayo ngomayezeni ingakumbi oomama, uzawuba nesikhafulo mhlawumbi wena ndoda ndini uziphangelela ngapha eMooinooi, khona indawo kuthiwa yiMooinooi. Uphangela ngapha eMooinooi ushiye usisi apha eCofimvaba ongunkosikazi. Nkosikazi ndini ohamba kumayezeni. Umayezeni athi nasi isikhafulo manumkhwaza qho phaa ngezithuba zoo-8, akukhwaze usisi ngezithuba zoo-8 ube yiloo nto inovalo. Uzawuthi noba ufuna ukuba bhizi apha nalo sisi waseMooinooi akukho nto ilungayo because wena uphethwe ngovalo. Yajonga ezantsi ke ngoku yasemabheleni kwanzima. Uzawuba nguloo mntu ke ngoku othi andivukelwa kanti ubethwa phaa ekhaya ngumama ofuna ulungisa kuba elungisa ezi ngxaki zokubana angaphelelwa ngumendo. Siyayikhuthaza ke mama iba ngathi uyaqhuba apha ekukhafuleni ukwenzela ukuba ubhele lo ngapha eMooinooi alinde wena nawe ulinde yena phaa eCofimvaba. Zikhona ke nezinye ke izinto esingeke sizazi ezibubugqi bomayezeni ezenza ukuba ungabi namdla. Ithi ke ngoku le nto xa zikhona ezi ngxaki okwangoku kaloku ngekancedakali ncam sithi nanku umavusana. Khawuzifumanele kaloku umavusana, uzithi ngalaa kota yelaa teaspoon lakho and then uthi laqa olabisi uzitse kaloku uzame uyenza mayijonge phambili uye kulo sisi xa ubona uba ingathi ayilungi because kaloku ikhona i-difference between umavusana nale nto that stimulates you to be interested. Umavusana yena is going to assist i-blood flow ukuthi ubhele ezeme aqine ubhele abe ready for lo msebenzi uzawukwenziwa. But for that to happen, funeka kubekho into yokustimulator. You can stimulate yourself, you can be stimulated by something or you can be stimulated by someone. All that matters is that you need a stimulation. Xa sewustimulated ke ngoku hayi ke uhambe ke ufike utsho uzuthi kaloku xa usitsho ubona uba le nto yakwabhela indincedile ufowuni uthi bhela hayi la mavusana wakho uyatsho. Sithi masiyeke nilale kaloku le nkunzi yanamhlanje besithi siyayivusa ukwenzela uba ingavukisi iqwenge. Masicamagusheni kaloku kwezo sihlwele sibulele ngoba zisinikile nomavusana sithi makube chosi kaloku zihlwele camagu.